wa Rugira. Ayo niyo mazina y'ukuri asanzwe azwi, ariko mu kuntu tundi cyangwa muhagaze kwihutisha nkaba ndi umwana w'imfura mu bana bantamirukira kuri by'umwihariko nkaba ndi umwe mu buzukuru bandi akirahinga. Ku bw'ibyo nibaza mpagaze ngaha mu izina ry'umuryango wose, ntabwo mpagaze ngaha kuba ko ndi umwuzukuru, nta nubwo mpagaze ngaha kuba ko nitwa ayo mazina ya Gloria oyaye, kandi nta nubwo mpagaze ngaha nyezina kubera ntamirukira kuri mpagaze ngaha kubera abo bose rimwe nawe. Mu buryo rero bwihuse by'ukuri byo nonza kwengurukira mwebwe mwese mwashoboye kwigora mukaza kudufata mu mugongo. Ibyo nibaza mwari sinzi ko mwategereza kurangura, ariko n'imiburiburi Imana yahezagiye murashobora kugira nte kwigwa mu bikorwa byanyu, muragira nte muraza kudufata mu mugongo. Ubwo ntatebye cyane nibaza by'ukuri ibyaduhurije ngaha murabitahura, ngira ngo kunsombya ko Jesse nagize amahirwe yo kubikuramo cyane, ndibaza ko mubizi kanatsinda benshi murankuriye. Ubwo rero bisigura iki? Bisigura by'ukuri uyu munsi abana b'umutama cyangwa umuhisi Kirahinda niwo munsi bacaguye kugira ngo bakorane ngaha ku itongo rya se wabo ariwe sokuru wanje umutama Kirahinda, kugira ngo n'imiburiburi bashobore gusaranganya ibisigi byasizwe n'umutama Kirahinda. Ubwo nkaba nigeze gusaba yuko hobaho abantu botegeza kubidufashamo, na cyane cyane abenshi by'ukuri harimo abo byo tegeza gusaba ko ngango umuntu ategeza kukamira, harimo ababyeyi bakoze cyane bazi byinshi kuri sokuru bagize ntingango ubuzima nka bwose baboze. Urumva rero muradutunge kubashima no kubasabira imigisha ivuye ku Mana, icyo cyo nyene bazi ko tugize nti gikomeye. Gusa mbere ko none tuga kujya mbonye zina, reka mfate kano kanya nkengurukire abantu bose bafise igikorwa bakoze, bafise icyo bafashije mu bihe byose birenganye. Murabizi kunsombya harabaye ibibazo bitari bike, ariko Imana yafashije birangira mu mahoro. No mpamvu iyo babishoboka kubyiwanje nanifuza ko n'umutama nyakubahwa Jerome yategereza kuba hari iyo bari bishoboka, kuko Jerome genda mwemana nawe nk'iki nk'umubanyi wacu ategereza gukomeza yubahwa akanubahirizwa kubyiwe. Bijye byabaye ni ibintu bishika, ariko nyuma nase abantu simwe sikabira ntakubitana ingumu, ariko izo ngumu zirangiye abantu barunga bakagira nte bakabana mu mahoro. Kubw'ibyo rero aho nagomba kwezi tahurani ntagiye numwe yumvira ko umutama Jerome ari umwasi w'umuryango wa Kirahinda. Ibyo sukuri Jerome ntabwo ari umwasi w'umuryango wa Kirahinda, kanatsinda je nawe ari mu bategeza nko gushima ibyo baha umuntu afise nk'uburyo, kuko n'imiburiburi kubona ubwiwe kigeramanye n'utongo atarigeze agira nte avuga ngo agenda rigurisha pande ngo nibura habe hamwe imiryango myinshi. Je nico cyo nyine umuntu kirakwebwa ngo twe kugira nte nawe yokengurikirwa mu bandi. Ese nubwo atashoboye kwandika uwo munsi kubyiwanje ndavuze nti by'ukuri abo dushaka kumushyikira, abo dushaka kumubona ahaca nkariya mutama Jerome ntabwo ari umwasi w'umuryango wa Kirahinda, icyo ndacemeye. Okay, hamwe by'ukuri abagerageje kudufasha mu gutunganya ibica nk'ibiriya no kuvuga nk'uturindi, nagomba ndabasabe ntabwo ushaka kuvuga amajambo menshi ko ngira ngo umwanya murabona iyo ugeze mu gicerewe hari indi nama nandi bo mu Rumonge. Ubwicara agomba kubasaba mbere ko muheza mukatwereka ibisigi bya mutama ariwe sokuru wanje Kirahinda. Ndubanze ndabasaba ahubwo duhere ku bisigi bya Masabo arakiza. Impamvu si yindi nuko guhera uyu munsi nyezina nizigiye ko turi bwe ngaha twemanze 100% uko ibintu bigiye kugenda, ariko ntidushaka kubyemanga tutarabibona. Turabyemanga ko tumaze kugira nti kubyereka. Kubw'ibyo nibaza turagerageza gukoresha uburyo byihuse ibishoboka murabitwereka, hama hambavu yacu ngo mutubeze twongere duhere nko ngaha ayi umuntu abone kugira nti gushikiriza iryo jambo rya nyuma no kwerekana ibintu byo gukurikirana. Murakoze cyane, Imana ibahezagiye. Uko tokiri Imana rero uyu umwana wanje uyu ari mu izina cya Filipo, ubu nico mba nikunda ritwa muka buri kandi ntibibatangaza muri ko yavuga n'umwana kujya ubu senda mwumva ubu ni mukubanza kwera Filipo. Ubu rero cyavuze n'ibyo tugira Imana Sengwe. hanyuma ikibazo kiri nkuko yarakigize ati
kugaruka ngaha ariko tumaze kubona ibibazo aho twaciye abantu badukanye ngaha mu gatondo biciyeko nde tubigenze gute duhagarare umurongo dutonde umurongo bahabona cyane tugeze mfashe utahabonye ni bamwereka none ko inzira uyu cyane cyane arakeneye kuramba umurongo wumva abahabonye naho hagenda umuntu umwe akagera kereka uyu n'abantu batahabonye reka dutume ubangutse ngo ndakwereke dutume ubangutse genda kwereka ntagenda ujya hakeneye kugendana n'uyu wo kwa Masabo aho tugaburira niko ndavuga ko ntako kirimo wowe ugomba komera hakeneye kugenda yagenda n'uyu aho tugaburira we Filipo muri umunanje uyu ni mukuru uyu ni mutoya akavuga ati naha akarimbi naho ujya agiye kubereka kabereka aho kamanuka icyo nashaka kuvuga ni icyo gira amahoro ntarirengeye aho imbere